Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 19 Fevriye. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan ki Bruxelles ti pe asiste sizyenm some Linyon Eropeen, Linyon Afriken, e in rankontre dirizan plizyer lenstitisyon kle o nivo enternasyonal e met devan bann domenn priyorite pei e posibilite ganny zot sipor pour ed pei dan son devlopman. Prezidan in osi rankontre en group Seselwa ki pe reste e travay Belzik. Osi dan bilten, reprezantan diferan groupman sosyete sivil in partisip dan en latelye kot zot in diskit lo bezwen pour annan en lalwa ki protez dimoun kont okenn krim ki ganny komet an rezilta laenn ki en dimoun i annan pour son prosen akoz son karakteristik personnel oubyen sa ki an Angle i apel hate crime. Touzour dan bilten, nou pou vwar kot en group ankadrer i swiv formasyon pour ede avek progranm pour promouvwar lantreprenarya zenn kot SNYC. Gabriella Gontier, premye ganyan Seselwa dan konkour labote Miss University Africa, i resevwar son pri lo kote Sesel dan en pti seremoni ki'n fer yer swar. Touzour dan bilten, nou pou vwar kot en nouvo klinik in konmans ofer bann servis ki annan pour fer avek labote. Aletranze, en lot siklonn, sa fwa si nonmen Emnati, pe menas Moris, osi byen ki Madagaskar e La Réunion. E lager in konmanse Ikrenn ant lafors sekirite ikrenyen e bann group rebel dan les pei ki Larisi i siporte. Annou vwar bilten an detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan ki Bruxelles e ti pe asiste sizyenm some Linyon Eropeen, Linyon Afriken, in kontinyen son bann demars pour benefis pei, in fer sa akote sa some. In rankontre dirizan plizyer lenstitisyon kle o nivo enternasyonal e met devan bann domenn priyorite pei e posibilite ganny zot sipor pour ed pei dan son devlopman. Prezidan Ramkalawan ti akonpannyen kot sa bann rankont par Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde. Prezidan Ramkalawan in fer kozri avek Prezidan Komisyon Eropeen Ursula von der Leyen yer akote some Linyon Eropeen, Linyon Afriken. De lapar gouvernman in eksprim lapresyasyon pour bann sipor ki Linyon Eropeen i donn Sesel e konman en partener ekselan dan son devlopman. In koz lo bann size ki pe preokip Sesel, parey lefe sanzman klima e degradasyon lanvironnman. In fer resorti ki plis lanfaz i devret ganny mete lo nesesite ki bann pei ki larg plis gaz danzere dan latmosfer i pran aksyon apropriye pli vit posib pour adres sa problenm. Prezidan in dir ki Sesel e lezot pti leta zil i apresye okenn sipor pour ed zot minimiz e adapte avek sanzman klima e pour prepare an ka dirzans. Prezidan Ramkalawan in fer remarke ki pei in tir en ta leson atraver sa pandemi COVID-19, kot gouvernman in vwar li tre enportan pour diversifye son lekonomi. E la in eksprim swe ki Linyon Eropeen i get dan posibilite asiste Sesel pour ed li amelyor son lanvironnman biznes e pour enplimant bann mekanizm finansman modern. Sef Deta Seselwa e Prezidan Komisyon Linyon Eropeen in osi abord lezot size ki enteres le de parti, parey gouvernans losean e lekonomi ble, sekirite maritim, pour ranforsi kapasite dan sekter lapes e adapte teknolozi modern, pour ranforsi lalwa kont bann krim ki ganny komet atraver internet, e zot in osi koz lo sa korperasyon ki pe annan ant Linyon Eropeen ek Sesel dan lalit kont koripsyon. Dan en rankont separe, Prezidan Ramkalawan ti osi rankontre o reprezantan Linyon Eropeen pour Zafer Etranzer ek Polisi Sekirite, Josep Borrell, ki osi Vis Prezidan Komisyon Eropeen. La ankor, Prezidan in remersye Komisyon Eropeen pour bann sipor teknik ki i pe donn Sesel pour ranforsi bann lenstitisyon kle gouvernman e korperasyon pour konbat bann krim ki arive lo lanmer ki poz en menas pour bann bato e komers enternasyonal, parmi yo osi trafik drog, trafik imen, lapes ilegal e polisyon lanmer. Prezidan e Vis Prezidan Komisyon Eropeen in toulede reafirm langazman sa komisyon pour kontinyen donn sipor teknik Sesel dan sa bann domenn priyorite ki Prezidan Ramkalawan in met devan e pour kontinyen korperasyon dan bann lezot domenn ki dan lentere le de pei. Akote some Linyon Eropeen e Linyon Afriken Briksel, Prezidan Ramkalawan in osi rankontre Direkter Zeneral Lorganizasyon Komers Mondyal, WTO, Dokter Ngozi Okonjo-Iweala, in felisit li pour son lapwentman pour diriz sa lorganizasyon, i premye fanm Afriken pour okip sa pozisyon. Vi ki an Desanm sa lannen WTO pou revwar polisi komers Sesel, Prezidan in rod sipor WTO e son bann manm e demann zot pour pran kont spesifisite bann pti leta zil e sa size tretman preferansyel. Prezidan in fer resorti ki preparasyon preliminer pour sa revizyon dan polisi komers Sesel pe ganny fer e kominike sorti biro Prezidan i dir ki en lekip WTO i ekspekte vin Sesel mwan prosen. Lot personalite ki Prezidan in rankontre i fondater Mo Ibrahim Foundation, Mohamed Ibrahim. Zot in koz lo loperasyon sa fondasyon e diskit bann nouvo lide e proze ki Prezidan i dir i prometan, parey Ibrahim Index lo gouvernans Lafrik, lavenir relasyon ant Lafrik ek Lerop e akse avek vaksen, en domenn kot Sesel i byen an avan. O size gouvernans Lafrik, Prezidan Ramkalawan in mansyonn sa devlopman resan ki pe annan isi Sesel dan lalit kont koripsyon e dir ki sa i devret en legzanp pour lezot pei Lafrik pour lager kont koripsyon. E yer swar, Prezidan Ramkalawan e son delegasyon, ki konpri Minis Zafer Etranzer e Tourizm Sylvestre Radegonde, Minis Dezinyen responsab pour Lapes e Lekonomi Ble Jean-François Ferrari, e Anbasader Sesel pour Belzik e Linyon Eropeen Beryl Samson, ti osi rankontre en group Seselwa ki pe reste e travay Belzik. Prezidan in partaz son laspirasyon avek zot e zot in ganny sans enterakte e vwar ki kontribisyon sa bann Seselwa i kapab fer dan devlopman Sesel. Prezidan ti sit serten legzanp kot Seselwa profesyonnel ki reste aletranze in kontribye zot lekspertiz e letan pour ede dan devlopman Sesel e in fer en lapel spesyal pour bann Seselwa aletranze, dan sa ka Belzik, pour zot osi fer parey. I dir ki tou Seselwa i annan en devwar patriyotik pour fer avanse zot pei pli devan. I vreman en lazwa, en lazwa profonn pour mwan. Mon war serten parmi zot ki mon'n zwenn petet tou resaman Sesel, e lezot ki lontan mon pa ankor zwenn, oubyen lezot ki letan zot pe eksplik mwan dan ki fanmir ki zot sorti, mon kapab deswit met bann koneksyon. I vreman gou letan mon zwenn Seselwa ki Sesel, me osi aletranze, dan tou bann kwen lemonn, ki partou kot nou ale, kot nou sey fer fason pour nou rankontre bann Seselwa. Human Dignity Trust, ki en lorganizasyon enternasyonal, in fasilit en latelye lo nesesite pour ki Sesel i annan en lalwa kont sa bann ki an Angle i apel hate crime. Bann partisipan sa latelye ti bann manm sosyete sivil ki reprezant bann group minoriter dan pei. Sa latelye in fer ozordi kot lotel Eden Bleu. There was violence happening to me, pulling my hair down on the floor and started to beat me. It's okay for them to hurt me or beat me up because the way I am. I didn't report anything to the police, but I keep it inside. Eski en lalwa kont krim ki ganny komet an rezilta laenn ki serten dimoun i annan kont son prosen akoz son karakteristik personnel, son ras, son etnisite, relizyon, dezabilite ou son loryantasyon seksyel, i kapab donn serten proteksyon dimoun ki viktim hate crime Sesel? Sa ti lobzektif en latelye ki Profeser Mark Walters sorti kot Human Dignity Trust, en lorganizasyon enternasyonal baze Grann Bretagne, ti dirize. First of all, that hate crime is a problem here. Okay. The second thing is that there is really great support for new legislation to address it, and that the way that we, or the way that you address it here needs to be informed by the experiences that people are having here in Seychelles. It's not about saying, oh, there's hate crime legislation over there, so we should just use it here, but actually to say, look, there are issues that are particular to Seychelles, that there is legislation, different models within that legislation that could fit the Seychellois context. Partisipan sa latelye ti bann reprezantan bann group sosyete sivil ki siport bann group pli vilnerab dan kominote, parey LGBTI Seychelles, ki en lorganizasyon non-gouvernmantal ki defann drwa fanm e zonm e dimoun avek diferan loryantasyon seksyel. I annan different aspects pour sa hate crime legislation. En parti pour sa bann minorite pour konpran si zot encounter a hate crime. Often nou sa bann konversasyon sa dimoun i vin devan nou, zot pa konnen si sa en hate crime. E sa, konman, sa workshop la, i pou donn sa dimoun sa resources and sa tools pour idantifye si en hate crime, e osi pour sa key stakeholders pour konpran sa ki zot kapab donn sa dimoun pour access sa justice dan sa sistenm. Manm Lasanble Nasyonal, Nalita Alor, ti partisip dan sa latelye e ti pe osi reprezant bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite. I annan bokou keksoz ki'n ganny fer an se ki konsern drwa bann dimoun avek dezabilite, zot well-being, me lefe i reste ki i annan lenstans kot nou pe vwar ki i annan serten dimoun ki ganny abize, sirtou bann dimoun ki annan problenm mantal, parfwa osi bann dimoun ki annan problenm fizik. So, pa toultan ki zot lavwa i ganny tande. Parfwa hate crime pa neseserman i nasyonal, parfwa i kapab ariv kot lakour, e i bann lenstans koumsa petet ki nou pe turn a blind eye. Sa latelye in organize konzwentman avek lasosyasyon LGBTI Seychelles, ki son sekreter Tashali Marivelle Lalice i dir sa en aktivite in en sikse e ki prosennman zot pe mazin fer formasyon pour bann dimoun ki ranforsi lalwa. Nou annan bokou partisipasyon avek bann group ONG, konman civil society, nou annan Human Rights Commission ki la, nou annan LGBTI Seychelles, nou annan Ladies Circle ki kouver bann fanm e bann zanfan osi Sesel. Donk i enportan ki tou sa ki nou diskite ozordi i pase avek bann lawmakers. So nou annan reprezantasyon avek Lasanble Nasyonal. Nou vreman kontan ki nou annan sa partisipasyon la, akoz si lalwa i pase, i pou pas dan Lasanble. Me apre, pour aplik sa lalwa, lapolis fodre zot ganny training. So sa se enn bann zafer ki nou'n koze dan sa workshop, pour dir konman lapolis pou kapab konpran, pour gather levidans. Ler en dimoun i vini dir, ekoute, sa in arive, ki mon kapab fer la prezan? Polis fodre zot bezwen advise sa dimoun osi pour dir, ok, ki sa dimoun in dir ou ler in agres ou? Eski in arive oparavan? Konbyen fwa? Eski i entans? E nou'n war osi, sa ki HDT in eksplik nou, se ki bann krim ki motive par laenn, par prezize, i afekte dimoun bokou plis ki bann krim konmsi normal, pa motive par laenn. Lofis Attorney Zeneral pe aktyelman travay lo en lalwa pour sa kalite lofans ki apre pou ganny prezante avek Konsey Minis pour konsiderasyon. En group set zenn aze ant 17 a 30 an e sis zofisye ki travay avek lazenes in fer en formasyon 4 zour kot Konsey Nasyonal pour Lar. Sa formasyon i anba progranm pour promouvwar lantreprenarya dan bann zenn, i ofer par Confeges e i annan pour bi donn formasyon en group ankadrer ki enkli bann zenn pour ed lezot zenn ki annan lentere dan lantreprenarya pour etabli e realiz zot biznes. Allen, Stephy e Josette i trwa parmi sa 13 partisipan ki'n fer sa formasyon. Sa formasyon in kouver bann topik ki enkli lantrepriz e son lanvironnman, letid finansyer, letid teknik, letid marse e ki mannyer pour fer bann negosyasyon parmi lezot. Oparavan, ti annan zis en zofisye SNYC ki ti fer sa swivi pour ed bann zenn e osi ed zot prepar zot proze. E la avek sa formasyon, bann zenn ki pou partisip dan sa progranm pou ganny plis sipor pour etabli zot biznes. I kapab ed mwan pli mye, konmsi si mon pou kalkil mon finansman, oubyen si mon deside refer en business plan pour apply pour en lot biznes, ki mannyer mon kapab drafte li. Nou'n war li edan, kot i ed ou kapab planifye ou lekor, e osi ed lot dimoun planifye zot lekor si zot anvi konmans en biznes, finansyerman, e kalkil ou bidze osi. Mon krwar pour dir sa formasyon i pou ed mwan pour mon kapab ed en zenn ki vin kot SNYC pour li kapab pli byen ekri son proze ki ler PAPEJ, i annan bann proze PAPEJ pour ekri, mon krwar mon pou kapab ed li pour li pli byen ekri son proze pour kapab anvoye, ki osi ava benefisye konmsi pour ganny sa benefis ki PPEJ i ofer. Pour bann zenn ki la deor, mon a dir zot, letan zot vwar ki i annan bann loportinite parey ki SNYC kekfwa i pibliye, pran sa sans akoz i pou ed zot osi, bann ki annan lide pour fer zot biznes demen. Partisipe akoz ou aprann bokou. Apepre en senkantenn partisipan, de 200 zenn ki'n partisip dan sa progranm, i ozordi annan zot prop biznes. E avek bokou demann, SNYC pou kontinyen organiz bann formasyon pour bann zenn. Deborah Fanchette, ki direktris seksyon leadership e lantreprenarya zenn, i dir ki zot ankouraz bann zenn pour vin avek bann proze ki an demann e biznes ki pou osi anmenn lanplwa pour bann lezot zenn. Akoz souvandfwa nou vwar ki i annan zenn ki konmanse, bann zenn antreprener ki konmanse dan biznes, zot biznes i tenn pour fermen, zot pa kapab mentenir akoz zot napa ase sa bagaz pour zot kapab gard zot biznes, kit zot biznes ouver. E sa i fer ki nou vwar aprezan ki i annan en kantite bann zenn ki napa en sours reveni. Nou pou annan lot mwan training prezan pour bann zenn antreprener, pour nou montre zot ki mannyer pour zot fer zot business plan byen, ki mannyer zot pou mentenir li, konmsi ki mannyer zot pou fer zot bann follow up, en pti pe dan tou pour zot kapab manage zot biznes. Fasilitater sa formasyon, Mira Savi, li in remersye sa bann partisipan, menm si formasyon pa ti fasil. E i dir ki menm si letan pa'n ase, zot in bezwen swiv kalandriye SNYC. In osi fer resorti bann defi ki zot in rankontre avek sa progranm dan lepase, e enn parmi se ki i napa ase striktir an plas pour pli byen fasilit sa progranm. Donk, i annan son bout met an plas sa proze, apre i annan son bout ki ou bezwen form ou staff pour konpran e met sa proze an plas, aplik li byen, epi i annan osi son bout evalyasyon. O nivo zenn, petet sa osi, il faut ke nou kapab fer plis mobilizasyon pour ki zenn, premyerman, i konnen pour dir sa bann progranm i an egzistans, epi ki mannyer zot kapab rezwenn sa bann progranm, akoz lobzektif sa bann progranm i osi profesyonnel e personnel. Savedir pour devlopman, lepanouisman sak zenn. Sa bann zenn in resevwar zot sertifika dan en pti seremoni apre ki zot in termin formasyon. Zot pou kontinyelman ganny lezot formasyon pandan lannen e zot pou asiste lezot zenn lo en baz volonter. Enn bann lobzektif ki platform sosyete sivil SEPS pe travay lo la pour sa lannen, se pour fer dimoun ganny akse avek lenformasyon tel ki drwa zeritye oubyen lenformasyon dan bann biro gouvernman. Sa lorganizasyon in organiz en seri aktivite dan kad son progranm pour 2022, sa i avek bi agrandi konesans dimoun lo sa size e plizyer lezot ankor. Sa seri aktivite ki demar avek bann selebrasyon pour semenn lorganizasyon non-gouvernmantal i konmanse demen Dimans le 20 Fevriye, e sa zour i osi Lazournen Mondyal pour Lazistis Sosyal. Akse avek lenformasyon i en topik ki konsern bokou dimoun, e souvan dimoun i dir ki zot vwar li difisil pour ganny lenformasyon ki zot bezwen, par egzanp, dan bann biro kot zot al rode. Pour ede amelyor sa sitiasyon, platform sosyete sivil SEPS pe organiz plizyer aktivite pour sansibiliz dimoun e osi pour revwar bann striktir an plas pour ki dimoun i kapab ganny akse avek lenformasyon ki zot bezwen. Ki kalite lenformasyon nou sitwayen i bezwen? Se bann lenformasyon ki korek. Nou pe viv dan en moman kot kominikasyon i tre rapid. Dan lespas segonn, nou kapab anvoy en mesaz, dan lespas minit, nou kapab anvoy en email, e nou pa neseserman trouv lenplimantasyon osi rapid ki kominikasyon. Pour ki nou adopte sa bon latitid, nou bezwen ganny bon lenformasyon. Pour ki nou kapab fer li atraver bann striktir ki an plas, e menm ensiste ki nouvo striktir ganny met an plas kot i bezwen. E se sa rezon akoz nou bezwen konmans ek sa bann sesyon donn lenformasyon korek, parey avan menm ki en lalwa i pase, fer konsiltasyon, e ler en lalwa in pase ki bann sanzman in anmennen, pour ki bann dimoun nou pa trouv nou toultan dan en fason reaktiv pe rod en solisyon pour en problenm ki nou ti'n kapab antisipe e menm anpes li arive. Nou bi se fer ki nou ganny nou en sitwayen, en pep, nou bann sitwayen enformen. Enn bann premye aktivite pour mark sa lasemenn lorganizasyon non-gouvernmantal i en sesyon sansibilizasyon kot bann lasosyasyon non-gouvernmantal ansanm avek reprezantan CEPS pou rankontre en eksper dan kod sivil pour diskit en topik ki enteres bokou dimoun, drwa zeritye. Sa pou fer Mardi le 22 Fevriye. Bi, premyerman, se pour donn dimoun lenformasyon korek. E se sa rezon akoz nou bezwen anmenn en expert li menm, ki li i pou donn sa lenformasyon, e nou premye kous ki nou le donn sa lenformasyon, se bann endividi ki zot menm apre pou kapab repas sa lenformasyon ek lezot. Diskord dan bann fanmir i egziste toultan. I pa egziste zis ant zanfan lezitim ek zanfan non lezitim, i parfwa osi antre frer ek ser, menm paran. E souvan sa i arive akoz bann byen ki la, ki pour lafanmir, i pa ase pour satisfer tou endividi. Pour sak adilt prepar son will, prepar tranzisyon son byen, i ekstrememan enportan. Akoz bann diferan lalwa ozordi i permet pour ou kapab partaz ou byen avek endividi ki ou swazir. Lansman ofisyel pour lasemenn lorganizasyon non-gouvernmantal pou fer Lendi lo Praslin. Lasanble Nasyonal e Komisyon Drwa Imen in eksprim zot volonte pour etabli en bon sistenm kominikasyon ant le de lenstitisyon. In annan en rankont ant reprezantan le de kote e zot in dir ki sa rankont i a permet Lasanble Nasyonal konpran pli byen filozofi e manda Komisyon Drwa Imen. E osi enportan, i a permet Lasanble Nasyonal ed sa komisyon pour delivre bann rezolisyon dan son manda pli byen ankor. Chairman Komisyon Drwa Imen, Ziz Bernardin Renaud, in fer remarke ki tro souvan piblik pa tro konpran travay Komisyon Drwa Imen, e bann tel rankont i form parti sa kanpanny pour edik piblik lo son rol. Gabriella Gontier, ganyan tit Miss University Africa Tourism, in resevwar son pri lo kote Sesel dan en pti seremoni ki'n fer yer swar. I premye Seselwa pour ganny en tit dan sa konkour labote. Sa seremoni ti fer kot restoran Maison Marigot dan prezans son fanmir ek zanmi pli pros, osi byen ki serten sponsor. We have a cash prize and gift voucher from H Savvy Insurance. Apard larzan ek voucher, Gabriella in osi ganny ofer en formasyon a kourt term dapre son swa avek Liniversite Sesel. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause for our next delegate from Seychelles. Gabriella Seychelles! Miss University Africa i en konkour labote pour bann zenn fiy ki'n etidye e resevwar en degre liniversite. E konpare avek lezot konkour labote, sa enn napa kategori bikini. I ti fer Nigeria le 18 Desanm 2021. E pour premye fwa depi 2010, en dezyenm kouronn ti azoute avek sa konkour, e sa i Miss University Africa Tourism, tit ki Gabriella in gannyen, e sa ti anonse o konmansman sa lannen. Out of sa 54 pei Afriken ki ti pe compete, mon ti annan en pride ki mon ti met lo mon leker, and sa pride, sa loner pour mon carry Sesel lo sa platform in montre, in reflekte. So, mon manda konman Miss University Africa Tourism, se pour promouvwar lendistri tourism pour Sesel e osi pour apresye e pour promouvwar bann lezot tourism dan Lafrik an zeneral. Dan lepase, in annan omwen de fiy Seselwa ki'n partisip dan Miss University Africa. Sa i Falen Dora, ki ti mannken avek Coral Models, ek Ronia Tambou, mannken avek Telly's Modeling Agency. Konpare avek sa bann lezot fiy, Gabriella pa ti pas atraver konkour Miss University Africa Seychelles pour ganny swazir akoz serten restriksyon pour evite propaz COVID-19. Me direkter Miss University Africa Seychelles, Terry Carola, i dir sa ti avek laprouvasyon komite sa konkour Lafrik. Letan ou swazir en fiy, i bezwen en dimoun ki annan en university degree. E Gabriella i annan en university degree, i fek fini liniversite, i enn nou model e i fek fini partisip dan Miss Seychelles an 2021. So, it's the right candidate pour nou swazir, pour nou anvoy li. I en achievement ki lontan nou pe travay dan sa direksyon, ti en vizyon ki nou ti annan. E nou toultan, mon'n toultan dir avek bann lezot manrmay ki'n pas dan lazans, ki'n ale, ki zot pou la, zot pou kree sa path, e i pou ariv en zenerasyon ki pou succeed. E sa i vizyon, se met Sesel lo map, donn bann zenn loportinite, e Gabriella i enn sa fiy ki ti annan sa potansyel pour servi sa loportinite, e in anmenn loner pour Sesel. Pour sa sware, Gabriella ti'n abiye dan en rob kree par stilis lokal Atalia Barbe. Kouronn lo son latet ti sa enn ki i ti gannyen pour Miss University Africa Seychelles. I ti ekspekte ki ganyan Miss University Africa 2021, Ada Ibrahim, ti pou Sesel pour sa seremoni pour kouronn Gabriella konman Miss University Africa Tourism, me akoz serten problenm lye avek restriksyon COVID-19, i pa'n reisi ariv a tan. Msye Carola dir i pou vini byento pour seremoni kouronnman Gabriella. E dezyenm prenses Miss Seychelles 2020, Elsia Françoise, li in ganny nonmen konman Miss Lanvironnman Sesel 2022. Miss Françoise in ganny kouronnen konman Miss Lanvironnman dan konkour Miss Maurice ki'n fer le 11 Fevriye Maurice menm. Miss Françoise pou aprezan reprezant Sesel konman Miss Lanvironnman dan en konkour enternasyonal ki pou fer Mumbai, Lenn. Isi lokal, in partisip dan aktivite plant pye dibwa. Swivan reportaz ki ti pase lo problenm salte lo Praslin, SBC in ganny reaksyon Lazans pour Zesyon Salte, LWMA, kot zot in dir ki zot pa pe ankouraz manm piblik pour vin zet bann gro salte obor bin e zot osi pe dekouraz bann biznes komersyal pour fer li. Parey nou'n war recently dan reportaz lo televizyon, de sa de main contractor ki annan kontra pour anmas salte lo bor bin. Se ki dan zot contract i entails ki once per week, zot pase, zot anmas bann bulky waste, nou pe koz, i annan green waste, scrap metal, avek lezot salte melanze. Kot en fwa par semenn zot bezwen pase according to zot kontra pour tir sa. Me selman, as saying that, mon pa pe ankouraz piblik pour vin zet zot gro salte lo bor bin. Ne akoz bin, sa bann bins ki nou mete, sa bann bin site, se pour municipal, bann dimoun lakour. Me nou vwar an realite, se ki biznes komersyal, nou war zot pe zet salte lo bor bin, e sa nou pou dekouraze, e mon asir zot ki nou pe sorti all out, LWMA, nou pou fer sir ki tousala i ganny regulate, akoz nou pa pe ankouraz zot pour zot vin fer sa. E vreman aksyon pou ganny pran avek bann dimoun ki pe fer bann aksyon parey. Mon pa pe war okenn rezon akoz nou pou bezwen annan skif. Akoz deza nou annan en sistenm waste management ki pe fonksyonnen lo Praslin. So, mon pa dir petet dan lefitir si nou ganny plis lakaz, plis housing estate, e popilasyon Praslin i agrandi, natirelman nou pou bezwen annan nesesite. En klinik prive ki ofer bann servis kosmetik in ouver Mont Fleuri. Aesthetic Victoria Clinic i en brans Victoria Health Clinic ki baze Anse Etoile, ki ofer bann servis medikal, tandis ki sa brans Mont Fleuri ki'n fek ouver, i pou ofer zis bann servis ki annan pour fer avek labote e lekor fizik. Tenir sa bwat deryer. Thank you. Redwir bann lagres dan bann parti lekor, fer megri oubyen fer grosi serten parti lekor, amelyor laparans lapo, redwir bann mak dan figir, redwir bann pli, fer bann lapo frize vin drwat, tir bouton dan figir, i bann tretman ki Victoria Aesthetic Clinic pe al ofer son bann kliyan Mont Fleuri dan batiman La Chota. A lot of people come to see us because their one solutions to lose on the extra weight on the abdominal region. So usually they come and ask us if we can do a liposuctions, and we explain to them that there's alternatives to those treatments where we can propose them the VelaShape, which is the radiofrequency. So a lot of people come for this. A lot of people come for example, wrinkle reduction and other type of fillers. So, you know, a lift, you know, facelift, you know, those other things. But we have many different type of demands. Breast augmentation is also something where we are starting to have a lot of demands as well. So those are probably one of the main, the most common requests that we're getting until now. Menm si i annan demann pour fer sa bann tel loperasyon, i annan dimoun ki pa neseserman kalifye pour ganny sa bann servis. Sa i sirman depan lo zot kondisyon lasante. Not everybody is eligible for a liposuction. It all depends on the patient, of course, you know, like, their lifestyle, their health. For example, you know, if they have a low level of hemoglobin or, you know, if they have issues with certain things, if they have diabetes or, you know, there's certain contraindication where we cannot operate, you know, on those type of procedures. Surgeries, you know, requires us to, you know, either through keyholes or incisions. So it can be quite heavy on the patient in terms of the recovery. But this is why we propose the non-invasive as well, which is usually quite safe, you know. So there's a few contraindications, for example, if you have cardiovascular issues, if you had, you know, a pacemaker or tuberculosis, or there's a few things like this where, you know, we do a full checkup list, you know, a full assessment before we can enroll someone to the different treatments that we propose. Dokter Matteo Vigo, i sa plastic surgeon ki pou fer sa bann loperasyon, i dir ki i pou vin travay Sesel 4 ou 5 zour par mwan. I came in November last year to, of course, understand the potential, meeting with the owners of the clinic to understand what was the plan forward. We agreed on many things, so we find ourselves very aligned on the project and the vision of this new adventure. When they proposed me to join this project, I was very thrilled because I've always seen Seychelles as a, you know, exotic destination with beautiful, you know, land, beautiful sea. And I knew that there was nothing as a service that we are providing now. So I am very happy to be here, and I'm very happy to try to build something in a country that haven't seen yet the potential of plastic surgery and aesthetic medicine. Dokter Vigo i en plastic surgeon ki pe travay Novum Dubai Marina kot Amwaj Polyclinic. I was born in Italy. I graduated there and I got my residency in plastic surgery in the University of Verona in the northern part of Italy. I started to be a freelancer in Italy, so doing mainly cosmetic surgery after I got my degree. And in 2013, I decided to move to Dubai, joining a big hospital for cosmetic surgery, it's the American Academy of Cosmetic Surgery Hospital. And I was the medical director and the chief of surgery for 4 years there. After this great experience, I had the chance to improve my surgical skill and also managerial skills. I decided to move in a smaller clinic to persuade more my private practice. And now I'm working in Amwaj Polyclinic, which is another very nice clinic in the heart of Dubai Marina. I'm the medical director there, and I'm the plastic surgeon. I'm mainly specialized in breast surgery, but I do all the kind of cosmetic procedures. And I do also a lot of aesthetic medicine, like Botox, fillers, PRP, and enhancement for the face and the skin. Nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.